ma dihita. Saya Tuhani mangalehod damena dihita at saluhud. Tuhani madongani hama. Berita nauli ni Yesus Kristus mangihutun nabadia Johannes. Jadi debesin natorop na bigi hatai mandok. Oddo tutu panurirangi. Debanari mandok. Kristus doi bana. Alay adong na asing na mandok. Tung luat Galilea ma haroron ni Kristus. Nda didok surati sian poparan ni si Daud jala sian uta Betlehem na niinganan ni si Daud na hinad ro Kristusi. Jadi marsalisi ma natorop ala ibana. Di besen nasida nang manakop ibana alay dang adong na mga laluhon tangat tu ibana. Dungi mula makaopas tuak kasitua do tu parisei gabi didok nasida ma buasa so dibuak kamu ibana. Jadi mangalusi ma akaopasi datung dope adong halak na marjamita songon ibana. Dungi dia lusi akka parisei ma nasida tung dohok mahamu di paoto-oto ay adong do porsia di ibana sada sian akka situa manang parise. Holan natorok do naso boto patiki naung honatoru do nasida. Dungini nasi Nikodemus dongan nasida sahalak. Ido naro ujui manopo Yesus didok matu nasida. Ai dihumi patik tai do halak. Ia sojolo tinangihon hatana gabi binoto nani ulana. Dungini na nasida mamangalusi bana. Nong doho huroa halak Galilea. Pamanat matong zalaida. Naso adong hehe panurirang siya luat Galilea. Laos masih topot jamuna bema nasida. Songanima barita nauli ni Tuhan. Huria naso martodi. Di bagasan barita nauli sadarion. Di patorang tuhita nagudang padapot jala marasing taringot tu Yesus. Di barita nauli Johannes bidupitu di ayat na parjolo nung adong parbada taringot Yesus. Akahang gini Yesus sadiri pe tang porsia tu ibana. Di hata-hatay na torok ma Yesus adong do namadok parrohan na ringgad do ibana. Alay na asing mo si madok datong na mga liluon na torok do ibana. Na dibesen na toropi mo si madok oddo tutu panurirangi. Na di banari mo si madok Kristus do ibana. Jara tatangihon naking akaopas pe madok datung dope adong halak na marjamita songon ibana. Akahalak parise say totong lo maralo tu akapadohan ni nasida na pasitok ko Jesus. Tung dohok mahamu di paoto-oto nin akalak parise. Alani damang dinang donga sa porsyaon jujuk maro akaparaloan dohok parbadan dohok akaparsilisian di akalak parise. Tu akalak parise sadiri Jesus gabi ancaman tu huaso dohok mangabati mual ni pasarian nasida. Sape nasida mapartahato diri marhite mangalo akka natar surat di buku nabadia taringot Jesus. Damang dinang donga sa porsyaon akajol masonari pejuk-juk do mangulahon ulahon nasarupa songon nabinahan ni akala parise. Naso majalo pangajarion ne baru molo so sesuai do pikiran nasida jala naso manabay utung siya sagi materi. Sudi naon patuduhon gobaran ni akala parise. Alana molo halak parise dang oro majalo barita na baru na pinasa ni Jesus. Aladang sesuai do gagasan nasida. Alani damang dainang pakorhon na tutu tuak kalak parise songon namar huria alay dang martodi. Alana gudang akajar na binasa ni Jesus maralo tu pamikirion nasida. Jala kalak parise se merasa do halak na tarpilit jala na tigor. Se jojo manasida merasa sitong. Nasida totong merasa na puna kaplingan di surgo. Jala sudi mahalak na asing nasusapaham do nasida patut ikon aloon.
Di dia mapiak ni jolma si songoni, di dia mapiak ni haluaon tu jolma si songoni. Damang denang dong asa porsiaon, hita pe di jo asa porsia jala mengaku Yesus songon mual ni ngulu jala si padua hita. Jala mangari mangisa di bagasan ngulu siapa hari. Alana marhite na porsia do hita tu Yesus. Jala mangakui ibana anak ni dibata Kristus si padua hita. Bui membuat kita gabe si patudu dame dot holong ni roha. Jala tarida marhite di parhuriata. Alana marhite ha porsia tu Yesus do hita. Bui makilalahon songon na di hilalahon ni Yesus. Marpikir, makatai, jala marpangataho songon Yesus. Omma nagabi pakirimata ina marhuria hita. Asa huriai martodi. Damang denang dong asa porsiaw. Berita nauli sa dari ope. Tong do mengajar ho tuita asa unak katop manidangi dongan. Holam marnida pardopahan na samping. Akahalak na marnida Jesus. Pitor hato marniat na jahat tu Jesus. Ulaw na sarupa pejojok dotong. Dang malua siya kita. Hato manidangi. Berprasangka na roa. Daripada mamereng. Manang marnida na dinggan. Doh jati nili. Mamereng jati diri ni dongan. Song jolma na dinggan. Naung ditopa sarupa doh di batasan diri. Hita dison dikoreksi asa mangulahu sada panorsolio. Panorsolio song dia mai. Hita dipaingon asa marnida jala manada Yesus di bagasa diri ni dongata. Tahu basi madongata terlumbul maka dongata nagali. Alana marhite ido hita makubasi Yesus sendiri. Hita pe dipaingon asa marnida kanauli na denggan na didongata. Tahihutum ma Yesus naso maparrohaho na kadosa-dosata. Alay marnida haporsiaota. Haporsiao nido na paduaho. Horas jala Tuhan mamasu-masu hita saluhuna.